Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. Дагьаб цевегӀан дун щун вукӀана Ахвахъ районалъул Лъибищур росулъе. Гьеб букӀана кӀалбиччараб къо. Гьениб щвеялъул гӀиллаги букӀана гьеб росулъа вугев, гьеб Сахатуллаев ХӀамзатие Дагъистаналъул халкъияв бахӀарчи абураб цӀар кьеялъе. Гьанже гьеб цӀар гьесие кьеялъеги гӀилла, гьеб гьабатаб магӀарулас 45 мажгитги бан буго, гьединго спортзалалги ран руго, гьединго киналго гӀадамазе, мискин-пакъирзабазе кумек гьабулев вугин абун. Гьелъие гьеб цӀар кьеялъе чаманиго чияс абуна диде гьаб бегьулищила гьесие гьединаб жо гьабизилан абун. Гьединго нижго журналисталги гьеб фондалде обращаться-ги гьарун, гьев чиясе гьеб къоялъ кьуна гьеб Дагъистаналъул бахӀарчи абураб цӀар. ХӀамзатие гьарула щулияб сахлъи, гьединго гьев гӀезавурав лъибщадерил жамагӀаталъе аза-азарабго баркала. Сордо буго хӀадурлъун ХӀабиб нухда регӀизе, зобал руго рагьун ун, гьобол тӀаде вахине. Буракъ буго къачӀан чӀун, къутбу жинда рекӀине, Жибрил вуго гӀагарда, далиллъун цадахъ ине. Амлакал руго хӀайран, ХӀизбуллагь вачӀиналъул, хӀурул гӀинал руго щун, ШафигӀ кӀодо гьавизе. Гьардарав Аллагьасул илагьияб рахӀматалъ лахӀзаталде вахана хирияв аълаялде. МархӀаба, шагьру Ражаб, мигӀражалъул нур бараб, баркадуе авараг, Аллагьасул гьоболлъи, гьидаятул халкъила хирияв мун вищидал, шукру БетӀергьанасе тӀолабго умматалъул. ТӀагӀам гьуинаб нигӀмат, гьоцӀо гӀадаб дин ислам, сайгъат нижее гьабидал, гьарилеб щиб БетӀергьан, щуго батӀаяб гӀужалъ гӀибадат как тӀубайзе, гӀумру эркенаб щвей, щай нилъеда кӀочонеб, нечон хӀинкъун хӀелизе, ХӀалимав Аллагьасе хӀелун салат битӀизе, тӀолгояз Расуласде тӀоритӀеян гьаризе, гьидаятан ахӀизе, ХӀабибасул ишара Аллагьас нахъ чӀвалареб. Мавлая, салли ва саллим даиман абада гӀала хӀабибика хайрил халкъи куллигьим. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. ЖамагӀат. Нахъ магӀарухъ цӀар араб цӀумал рижараб росу, ахӀулеб какил гьаракь, гьоркьоб къотӀизе течӀеб мажгиталъул кавуда кидаго къвал рачӀеб. Хириял лъибщадерил жамагӀат, дица нужеда бакъула жакъасеб гьаб гӀедалъул гьаб биччараб къо, Аллагьас нужер рахъалъ сахӀалги, нужеца гьабурабщинаб жоги азарги бахинабун батахъе, я Аллагь, Аллагьас къабул гьабеги жакъасеб нилъер гьаб киназго гьабураб жо. Гьаб дир гьанив вачӀиналъул гӀилла буго гьадинаб. Дун гьаб фондалъул кӀудияв вуго Давудов ХӀабиб. Дун ГӀахьвахъ районалъул чи хӀисабалда, гъос жакъа гьанив вакил гьавуна хадуб, нилъер гьав ХӀамзатие цо гьитӀинаб сайгъатги босун. Гьанже къадруял умумуз асал бахӀарзал, меседил хатӀ хъвараб лъебщадил ракь, тӀадеги халкъалъе машгьур гьабурав ХӀамзат-хӀажи, дуе Аллагьас сахлъи кьеги. Дур гӀадатлъиялъе, гӀамал гурухъарав дун мисалал, хӀажатабщиналъе щиб борхалъана дур цӀар Дагъистаналда. ХӀамзат-хӀажи, дур ружен кӀудияб буго, кӀудиял ишазе мун вижун вуго. Улкаго чӀухӀарав вас мун вахъизе Аллагьасул цӀобалъ цӀунун тайги мун. Гьанже, хириял лъебщадерил жамагӀат, гьаб дида кӀалдиб лъурав чи вуго Сайги Салим. ВачӀа цоцае, Сайги Салим. Гьадав чияс абун, дида гьадинав чи вугин нижедер росулъ. Гьеб мехалъ нижер журналистал обращаться гьабуна гьав фондалде. Гьеб мехалъ гьав чиясе Дагъистаналъул халкъияв бахӀарчи абураб цӀарги босун вачӀун вуго дун гьанив. Ма цо гьаб жо цӀале цо. Гьаб цо гьаб куплет гьабун. Ассаламу гӀалайкум, лъебщадерил жамагӀат. Аллагьас къабул гьабун батаги нижер ккураб кӀалги гьабураб гӀибадатги, Аллагьас азар-азаралда борхизабе. Киназулго гьабурабщинаб жо гьадинаб рохалилаб, гьадин бачӀаги гьабе тӀасияб соналъ бачӀунеб Рамазан букъ, баракатаб, къимат-къадру бугеб, рахӀматаб, рохалилаб. Гьанже дица цо гьитӀинабго гьав нилъер МухӀаммадица гьабураб цо хитӀаб цӀалила нилъерго ХӀамзатие. МугӀрул мис бахуна борхалъиялда, борхалъудаб буго лъибищо росу, дунги валагьула накӀкӀазда тӀасан, цӀудул бусен буго лъибищо росу. ГӀумру кьун вохарав ХӀамзат-хӀажи мун, росу-ракь чӀухӀарав бахӀарчи вуго, сахлъи кьун хутӀарав гьеб росдал вакил, гӀадамал разияв бихьинчи вуго. БетӀергьан Аллагьас цӀунун тайги мун, цӀобал гӀатӀидазе хиралъаги мун. Концерт лъугӀана. Гьанже ахӀи-ха цеве нилъер. ХӀамзат, ХӀамзат-хӀажи. Цеве вачӀа щиб, нижеца ккараб чи гьечӀо, росдал чи гьечӀо. Гьанже гьадинаб жо буго. Гьав цӀакъ скромный чи вуго, нужее лъалаха. Кидаго вахчун тени вукӀуна. Нужее ракӀалда бугищ кӀудияб росулъ мажгит равулеб мехалъ доба цо топги свин абун ГӀумар МуртазагӀалиев кӀалъалеб мехалъ дос абураб жо? РагӀичӀо гӀемеразе. Дос абуна, гьав цӀакъ скромный чи вас вугила лъибищо росулъа. Гьаб мажгиталда жаниб лъуралщинал люстрабиги, гьадаб мажгиталда гӀодоб барабщинаб гьадаб дорожкаги бугила ХӀамзатица подарить гьабураб. ГӀемеразе рагӀичӀо доб, доб кӀудияб жо. Гьанже гьаб жакъа рагӀана. Жакъа рагӀизе бицунеб. Нилъеца рагӀизе гьабизего гьаб Дагъистаналда, гьаб бахъизе бахъун. Гьаб жо. Гьале гьадинаб меседил цӀва буго. Гьаб буго народный герой Дагестана, халкъалъ гьесие мустахӀикъ гьабураб, халкъалъул герой. Гьабун тӀадегӀанаб герой, гьанже гьабги бан гьабун сураталги рахъизе бегьула. Гьанже хадуасул гьаб щура хуриги букӀизе батила гьесда. Гьаб гьасул гӀемерлъаги гьаби, гьалдасаги цӀикӀкӀа-цӀикӀкӀараб сайгъатазе, наградазе мустахӀикъ гьавураб. Аллагьас сахлъи кьеги гьесие, гьесул хъизан-агьлуялъе, лъималазе, киназе. Нужер рахъалдаса дица базе буго асул гьаб. Нужеца сурат рахъа асул. Герой России. Народный герой Дагестана. Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! хирал рес. ГӀолохъабазе доба гьабурабщинаб садакъа Аллагьас азар-азаралда бархизабеги гьабе, Аллагьас къабул гьабун ратаги, хаду-хадуги миллионазда рахизабе гьабе нужер ризкъи. ЦӀакъго Аллагьас баракат бугеб кьеги гьабе, Аллагьас лъималаздаса, хъизан-агьлуялдаса цебесеб бугеб гьабе. Хасго баркала кьезе къваригӀун буго гьал нилъер ясалазе, руччабазе. Аллагьас къабул гьабеги нужеца гьабурабщинаб жо, ясал, руччаби, нуж рукӀинчӀебани гьагъабщинаб жо гьаб букӀизеги букӀинчӀо. Нужее рокъосаги тун, къватӀисаги тун, рокъор ругел лъимал, хъизан, росалги тун, нужеца тӀубараб моцӀалъ гьаб хӀаракат бахъана. Гьагъаб цебе букӀарабщинаб жо нужее лъалаха гъоба, нилъер камураб жо букӀинчӀо, рестораназда бугебщинаб жо букӀана гъоба цебе. Гьелъ хасго гьезие кӀудияб баркала буго, Аллагь разилъаги, тӀасияб сунатги гьабинго баракатго, камичӀого, хисичӀого бачӀизе батараб батаги нилъер Рамазан моцӀги. Баркала буго киназего, Аллагь разилъаги. Баркала, МухӀаммад, цаги салам. АлхӀамдулиллагь, Аллагь, щибаб рецц дуе буго, дур лагъзади гьарида гъорлъ маналъаравлъун ватидал. «Къул я гӀибади» абун рещтӀараб аяталъулъ, рохели гӀемераб буго, дидеги щвей гьабидал. Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Расулуллагь. Гьабураб гӀибадатги гӀамалги Аллагьас борхараб лъикӀаб гӀумруги кьеги, лъикӀабщинаб бихьаги, лъикӀабщинаб рагӀаги. Киналго гьазие гьаб баркала буго, руччабазеги, бихьиназеги, гӀолохъабазеги, ХӀамзатиеги, киназего баркала буго. Нилъер ХӀамзат герой вуго. Баркала, МухӀаммад ЧӀантӀалаев, мун нижеда гьадин лъала. Цинги гьадин цадахъ рукӀизе, цинги кинабго жо гьелъе квербакъизе нужееги нижееги Аллагьас тавфикъ, ракӀ бохун тайги. Сахлъи.